Alors, j'ai reçu un paquet. Alors, c'est de la société Syros E-Commerce. Bon, certainement, comme c'est, vous voyez, on est mercredi, c'est un partenariat. Alors, je sais, on va ouvrir. Alors, faut pas oublier toujours que c'est bien protégé. Hein. Ah oui, surtout que là, alors c'est livré par la société Amazon. Alors eux me l'ont envoyé carrément par Amazon. Hein. Ça a été beaucoup plus rapide. Je vais mettre dans tout ce qui est, comme on appelle ça, lien, les coordonnées, hein, comme toujours. Et putain, c'est vraiment bien. Par contre, le sac à bulles. Ouais, parce que là, regarde, il y a encore un truc de bulle là. Bah, j'aime bien parce que je me rappelle pas forcément ce que c'était. Oh purée, regarde. Garde. Hein. Oh là là, il y en a. Hein. Oh purée. Bon, c'est vrai qu'on est. Oh purée, il y en a encore. Il y en a encore. C'est une guirlande pour Noël. Voilà. Alors. Attends, je me rapproche. Oui, je vais marquer. Vous allez le voir. Je sais pas si vous allez voir le nom. Sur le toit, voilà. Voilà. Alors, la Kin. Descendre. Voilà, c'est bon. Voilà. Ketron K3 Pro. Bon, d'après ce que je vois, voilà, c'est bon comme ça. Voilà, c'est un clavier. Ouais. Bon, on va l'ouvrir. Hein. C'est mon clavier, il n'y a pas. Non, mais attends, je sais pas moi. Je regarde ce que. Bon, je sais que c'est un clavier qui est. Hop. Alors ils mettent. Ouf. Alors j'avais plein de. Une chose est sûre, c'est que le paquet, il est vraiment... Regardez, il y a plein de choses dessus. Je ne sais pas si vous voyez, là. Ouais. Vous voyez, hein. Bon, alors, on va l'ouvrir maintenant. Alors... Oh, purée. Tu me vois en même temps? Non, non. Ah bah, il faut aussi un peu. Parce que sinon, voilà. Je voulais me rapprocher pour que... Voilà. Qu'ils voient... Oh. Alors là, je sais pas exactement. Est-ce que sur... Alors, il y a dedans un appareil. Je sais pas si vous voyez. Tu le vois bien? Ouais. Hein? Je sais pas qu'est-ce que c'est. Vous avez les différents styles de clavier. Le tutoriel. Alors, vous avez un tutoriel qui est en plusieurs langues. Hein? Après, vous avez le fameux alors, vous avez je sais pas, ah oui, alors, ça c'est bien. Quoi ça? Ben, c'est pour changer les touches, je pense. Vous voyez, c'est des petites pièces qui sont... Vous avez, voilà, regardez. C'est pour... Ah, ok. C'est pour changer les touches avec... pour mettre en QWERTY ou en... si tu vas... Voilà, si tu veux changer. Ouais, peut-être. Là, vous avez un câble USB. Vous avez le programme en lui-même. Alors, ici, je pense que... Ah ben, il faut que je tombe sur le truc en chinois. Mais bon, je pense qu'il y a l'anglais et je trouverai bien le français. Mais bon, ok. Alors, le boîtier est bien, hein, et maintenant on arrive au clavier. Le clavier, oh, il est. Wow. Alors c'est un clavier lumineux. Hein, vous pouvez l'allumer en Bluetooth. C'est un clavier portable. Alors on va le mettre en marche, en fonction, et on va voir comment on va pouvoir. Hein, alors là, il est en AZERTY. Alors ça veut dire qu'il est en français. Oui. Hein, avec les tables, les câbles, les commandes. Bon, je le touche. Une chose est sûre, c'est que quand je le touche là, le toucher est très... Vous voyez, il est... D'accord.
Il est bien. Bon, peut-être que on va regarder ça tranquillement et bon, il y a les couleurs. Je crois qu'il y a de la lumière. En tout cas, il est très joli. Hein. Ouais. En plus, regarde dessous. Non, je veux regarder juste dedans. Ah là, tu le vois là? Voilà. Ouais. Vous voyez les touches là? Et dessous, si vous regardez bien ici là, vous voyez, hop, hop, pour faire un. Voilà, pareil. Voilà, vous voyez, ça. Et ici, si vous regardez bien, ici, vous avez 2 boutons. Ouais. Hein, ah oui. Et je mettrai sous la ligne. Bon, c'est un clavier qui a l'air pas mal. Bon, on va voir ça. On se reprend plus tard. Hein. Coucou. Je vois ça plus tard. On va voir ça. Et dès qu'il est en fonction, je vous le montre. Voilà. Voilà. Regardez les couleurs. Là, j'ai seulement mis la batterie. Hein. Il est en... Ah, c'est déjà ça change de couleur. Ah, c'est super. Là... Ah oui, il est pas mal. Hein. Eh oui. Voilà, toutes les touches, là. Alors là, il n'est pas allumé. Hein. Et il fonctionne. Hein. Je l'ai branché et normalement, on peut le faire. Bon, là, c'est parce que j'ai le portable, mais normalement, on peut le mettre sur un PC. Le K3 Pro est une version améliorée du Keychron K3 à profil bas. Cela est évident, mais les améliorations concernent des domaines surprenants. La plus évidente est le passage des touches en plastique ABS au plastique PBT plus haut de gamme, sans parler du passage à un profil de touche de style OEM plus conventionnel. Conçu pour une sensation de frappe haut de gamme, le K3 Pro est équipé de nos touches PBT à double injection unique. Fabriqué à partir des apostrophes à matériaux PBT durables, non rétroéclairés, qui brillent à travers et offrent une excellente résistance à l'huile pour une utilisation à long terme. Le Black, édition spéciale, est équipé de touches PBT sublimées par colorant. Keychron K3, un clavier mécanique sans fil ultra mince compact à 75% de disposition et 84 touches remplaçables à chaud, schéma de couleur exclusif. Conçu pour une productivité maximale et une excellente expérience de frappe tactile. Nous proposons également une version échangeable à chaud pour votre choix, ce qui signifie que vous pouvez personnaliser votre expérience de frappe sans soudure, les insérer et c'est fait. Nous avons tous nos préférences de frappe uniques, c'est pourquoi nous avons fait un effort supplémentaire pour faire du K3 le premier clavier à commutateur optique à profil bas échangeable à chaud au monde. Je pense que les seuls modèles Keychron livrés avec des touches rétroéclairées sont généralement les versions ISO avec des touches ABS. Si vous regardez leurs photos sur le site web, vous verrez les légendes imprimées vers le côté sud de la touche pour correspondre à la LED de la face sud. En appuyant sur FN+B, si la puissance est supérieure à 70%, le rétroéclairage de l'ensemble du clavier s'allume. Lorsqu'elle est à 70% à 30%, le rétroéclairage de la première ligne s'éteint. Lorsqu'elle est inférieure à 30%, les deux premières lignes s'éteignent automatiquement. La touche lumière est la touche située dans le coin supérieur droit du clavier. Si vous utilisez les touches F1, F2, etc. comme touche de fonction standard, alors F5 et F6 contrôleront toujours la luminosité du clavier. Le Keychron K3 Pro maintient le même taux d'interrogation sur le dongle 2,4 GHz, mais celui-ci tombe à 90 Hz via Bluetooth.